Merhaba arkadaşlar. Evimizde doğal yoğurt mayalamak isterseniz öncelikle doğal bir mayaya ihtiyacımız olduğunu biliyorsunuzdur. O yüzden mayamızı da evimizde kendimiz çok kolay bir şekilde yapabiliriz. Marketten alınan yoğurtlarla sütümüzü mayalarsak çok da doğal bir yoğurt olmaz. Mayamız ne kadar doğal olursa o kadar lezzetli ve doğal bir yoğurt elde edebiliriz. Öncelikle markette satılan çiğ süt yazılı bidonlarda sütler var. Onları alıp 15-20 dakika kaynattım. Bir bardak içerisinden alıp ılıkla sıcak arasında bir sütün içerisine 7-8 adet nohut tanesi attım ve boş bir fırının içerisine koydum. Tam 24 saat bekledi. Bakın biraz kabarmış ve bunu süzgeçten süzüyorum ve üstte kalan kalın kısmı aynı kavanozun içerisine tekrar geri alıyorum. Tabii ki nohut tanelerini koymayacağım bu sefer. Ve bir bardak daha ılık sütümü o mayanın içerisine döküyorum. Tekrar aynı şekilde fırının içerisine koydum. Sadece 12 saat beklettim arkadaşlar bu sefer. Ve bakın ikinci mayalanmış hali biraz daha koyu oldu. Tekrar süzüyorum. Tekrar üstte kalan kısmı kavanoza alıyorum. Tekrar bir bardak sütle yine mayalıyorum. Aynı şekilde fırının içerisine koyup yine 12 saat bekletiyorum. Altta kalan kısımları da ayran olarak içebilirsiniz. Bakın 4. seferinde daha çok sütle mayaladım ve koyu bir yoğurt elde ettim. Bunu 4-5 kez daha yaptığınız zaman daha da koyu bir yoğurt olacaktır. Üstelik çok da tatlı bir yoğurt oluyor. Evimizde yoğurt, kefir gibi ürünleri mutlaka bulundurun arkadaşlar. Kefir videom da diğer videoların arasında var. Maya kullanmadan kefir elde etmek nasıl izleyebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla.